Asma Gaxanê miletê ma bimbarek bo. Serra kane şêro, serra newîye xêr bêro. Muradê gencona ma bikero. Kam ke verê destû der o, destû ra di, çever ra çevero xêr ci rê rakero. Muradê gencû bi wayîr ra az kero. Rizqê dîne kêm mekero Duzgin Baba. Teyr tur vêsan memano. Nara tepa êndî vore yena, vore yena Duzgin Baba. Kes tenge de meverdo, heval bo gola buyere jêle roşta homete. Ma tenge de meverde ya roşta homete. Ma tarî de meverde. Qomê ma ra haştîye bîya, rindîye bîya, serra newîye xêr bîya. Na asma Gaxan qomê dîna de kotî ke zulm bênenê, zalimîn, taxtê zalimî birijîyo birane. Haştîye ma wazeme ke dîna de kes kes mekiso. Her meve, tufang pêro bine hard ve. Bimane weşîye de, Heq toa ve sima mekero. Hepinize çok teşekkür ederim. Zihin açıklığı versin öğrencilerimize. Na raya de kam ke xizmete keno Xizir, can weşîye îne de. Xizmeta dîne hece meke Duzgin Baba. Ana na raa ma ramene, zonê ma, onê ma ho vîra nêkenê.